5 manfaat bawang merah untuk batuk yang perlu Anda ketahui. Dengan banyaknya kandungan nutrisi pada bawang merah di atas yang berbeda jika Anda melihat semakin banyak orang yang gencar untuk mengkonsumsi bawang merah. Karena kandungan nutrisi yang ada, bawang merah tidak hanya dijadikan sebagai bumbu dapur saja. Adapun manfaat lain yang bisa Anda dapatkan dari mengkonsumsi bawang merah seperti dalam bidang kesehatan hingga kecantikan. Untuk kecantikan sendiri, karena bawang merah memiliki kandungan vitamin C biasanya digunakan untuk menghilangkan jerawat pada kulit. Adapun manfaat dalam bidang kesehatan yaitu bawang merah yang dapat Anda gunakan saat mengalami penyakit batuk. 1. Mencegah batuk. Seperti yang kita tahu, semakin hari cuaca mulai sulit untuk diprediksi. Sangat penting bagi Anda untuk menjaga kondisi tubuh agar tetap sehat dan tahan terhadap cuaca. Dengan kondisi cuaca yang tidak menentu, saat ini berbagai macam penyakit mulai bermunculan seperti demam, flu, hingga batuk. Untuk menjaga kesehatan tubuh Anda agar selalu sehat, Anda bisa mengatur menu makanan Anda. Anda bisa mencoba sebuah cara yang berbeda jika Anda melihat manfaat lemon untuk gigi. Agar Anda selalu sehat yaitu dengan mengkonsumsi menu makanan yang mengandung bawang merah. Cara ini dipercaya selain dapat membuat sistem imun Anda meningkat, ini juga dapat mencegah penyakit batuk yang sering menyerang saat cuaca sedang ekstrim. 2. Mengobati batuk. Batuk merupakan sebuah penyakit di mana Anda akan merasakan gatal di bagian tenggorokan Anda. Tentunya ini sangat mengganggu aktivitas Anda. Selain itu biasanya batuk disertai dengan kondisi tubuh yang melemah, sehingga Anda akan merasa mudah lelah berbeda jika Anda melihat manfaat kencur dan jahe. Lemas, lesu, hingga mempengaruhi selera makan Anda. Tentunya ini bisa menjadi permasalahan yang serius. Anda bisa menyembuhkan penyakit batuk dengan cara mencincang bawang merah dan mencampurkannya dengan 3 sendok minyak kelapa. Setelah itu, Anda bisa mengusapkannya pada tubuh Anda dan menjadikannya minyak gosok. 3. Meredakan nyeri saat batuk. Tidak hanya merasa gatal saja di bagian leher, tapi kadang ketika batuk sebagian orang juga akan merasa nyeri di bagian dada hingga kadang mereka juga merasa sesak saat bernapas. Jika nyeri yang Anda rasakan sudah berlebih dan tidak kunjung sembuh, Anda bisa mencoba cara tradisional dengan menggunakan bawang merah sebagai bahan utamanya. Caranya hampir sama dengan cara menyembuhkan penyakit batuk. Namun yang berbeda yaitu Anda bisa mengoleskannya di bagian sekitar dada dan punggung saja sambil memijatnya perlahan. Lakukan hal ini setiap hari sebelum tidur maka rasa nyeri Anda akan hilang. 4. Meredakan pilek saat batuk. Tidak hanya nyeri tapi kadang ketika batuk Anda juga sering mengalami pilek hingga terjadi penyumbatan di hidung. Tentunya tidak hanya mengganggu Anda ketika bernafas. Ini juga akan mengganggu aktivitas yang Anda lakukan setiap harinya. Anda bisa menghilangkan pilek dengan cara memotong irisan bawang merah dan mencampurnya dengan minyak kayu putih. Usapkan pada bagian leher hingga tengkuk sebelum tidur. 5. Meredakan pusing saat batuk. Banyak orang yang mengalami pusing hingga demam disertai batuk. Biasanya ini terjadi karena kelelahan ataupun tertular virus. Bisa juga ini merupakan indikasi gejala flu. Jika rasa pusing di kepala Anda tak kunjung reda dalam waktu 3 hari maka Anda bisa menggunakan irisan bawang merah yang dicampur dengan minyak kelapa. Gunakan ini sebagai minyak untuk memijit bagian kening Anda. Inilah beberapa manfaat mengenai bawang merah yang baik untuk batuk yang Anda alami. Semoga informasi yang dapat kami sajikan di atas dapat bermanfaat bagi Anda dan menambah wawasan Anda mengenai manfaat bawang merah. Subscribe di Berita Kesehatan Tubuh.